job y gwas yn golchi traed. Ond ydych chi wedi dod i fwyta swper y Pasg efo'ch gilydd. A mae hwn yn bara arbennig oedd yn cael ei alw'n bara croew. Sy'n mynd i gael ei dorri drosta chi. Dyma Iesu'n cymryd y cwpan a'r diod a tolldi y diod. Wyt ti'n deall bod yr arch y ffeiliau eisiau gyda? Sgyn ti rhywbeth i ddweud? Ond gwnewch chi amser i meddwl, gawn ni fan chi gwybia. Beth sy'n teimlo hyn? Beth sy'n ti'n neud? Oherwydd wedyn, ia, da eisiau gwneud neswm. Gallaf Iesu fynd yn hyd, oes hoelio yr abas. Ben y bryn, bryn Golgotha. Sod y groes i fyny. Groes ar y ddwy ochr iddo fo. Ac o'n y bobl lladron. Come on Iesu, os wyt ti'n brenin a ti'n mab Duw, pam ti'n mynachub dy hun? Dechreuodd y ddeian brynu. Dyna mae'r angel yn dweud wrth y merched. Peidiwch â bod ofyn.